Kidan tang ni pai create roxia da por pai kep malom Bokajan subdivision angkang HDP Phangadong LP School hemalong orientation training of youth on Atma Nirbhar Bharat Abhijan aphuthak seke ki PSI kide Lutikimi Youth Club and Nehru Yuva Kendra Sangathan chelangsi orientation training of youth on Atma Nirbhar Abhijan seke ki pi padupon Bangsohut LYC amai phusona sing teron kachari pona mailong mai ke pha athe pialam chunbang mondol teron pensi klardak pen than pajurmi pon Bangsohut aluhi sarpoman pen Asian Master Games Championship Rajen Rongpi kachetong donalong Phangadong LP School Headmaster Sir Singtimung SGB Phankri teron Sam teron Sai Rongpi Rongasar Barim Rongpi Miji Kropen danglok ke ongdungatun chetongdu Mayalong kachetong dun aluhi sarpo Asian Master Games Championship Rajan Rong Pipen non 21st century akai hut risonim sotum ke do ke thak a otadur ke claim ke dam ke pathu ke jo ila pen kapor hi ke thek nang jalama phuthak se RD doklong pen than pajeni po risonim so akai hut jongsi apia pola pen la solong rong asara tumta arpudolo chelangdun pamme me pulote na hok daji Athenona kaya hut lahai chelangdun pa me penajok me thangalong rialong pharo pen phan keban baksi risunim sotum thek re chotlo lapenan parke kana hokana si theklong ke ongtiti lasi chelangdun pa menangji pusi than pachini pon Athenon lomari sotum rakia hormu kirim drugs ke cho hor ki jun biri ke mong duma ke chotum do utanglo Lapenim sopia tumta hor ki jun tes talap ki chu chihum penajok kana hokana si dambom luputa pajirmi si thanpon Bokajan pen ananteran Karbiang live